Tē tiʻaturi ra rā tātou nā te Atua e ʻāpeʻe ia rātou i roto i teie tere, e faʻahoʻi mai tā tātou mau tamariʻi i nā roto i te hau e te itoito. 21 rahiraʻa faʻehau tūpohe auahi nō Tahiti, Moʻorea e ʻo Huahine tē reva i teie pō mahana pae nei i Farāni, tō rātou tere e amohia i te hau fenua o Air Tahiti Nui, paʻepaʻe-atoʻa-hia rā e te mau tāvana nō nā ʻoire 10. Muri mai e 3 hora rururaʻa tāna tōmite poritita i Napōnei, ʻua faʻaoti te tāpura huiraʻatira e haʻapae iāna i te ʻōpuaraʻa faʻatahuriraʻa i te faʻatereraʻa a te peretiteni Brotherson, arataʻihia e te pupu tāvini, nō te haʻapaʻo i te mau fifi o te huiraʻatira. I Fakarava, ʻua haʻamata te mau rave ʻohipa nō te ʻoire te tanu i te māʻa tupu nō te tuʻu i roto i te mereti māʻa a te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa, e tē tupu maitaʻi nei te tāpura ʻohipa, hau i te pae ʻāvaʻe i teie nei. Terā mai, nō tā tātou mau poroʻi, hoa here mā, fāriʻi mai ā te hei o te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana piti nei, e ʻiritiraʻa rā i teie nei i Farāni, i teie tuhaʻa nō Gironde, 42,000 tāfenua tei mā i te auahi, piri i te 240 fare tei pau i te auahi, tē vai ra te tauturu a tō Europa, e tē ineine atoʻa ra nā faʻehau tūpohe auahi e 21 nō Pōrīnetia i te tonohia i te fenua Farāni nō te tautururaʻa iho ā, ʻōpuaraʻa i Manoia, maoti ʻo Gaston Tunoa, te mau tāvana e te faʻatereraʻa hau fenua, Mataihoraʻi, Laure Philibert, te mau haʻapāpūraʻa. Vai ʻuriri te mātāmua, Mataiea teie mahana. E fāriʻiraʻa tā te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō te vai uta e faʻanaho nō teie mau manihini i te hau fenua. Te utaraʻa nā te reva o te fenua e tae noa atu i te mau faʻehau tūpohe auahi e te mau tāvana. ʻUa taʻoto, ʻua tiʻa, ʻua taʻoto, ʻua tiʻa vau, ʻa haere ʻa hoʻi mai. E tō te tufera i Marua. Te tufera, te mouʻa teitei o Mataia i te vai uta nei, faʻatenitenihia e tāua. Poroʻi faufaʻa atoʻa ra i te mau faʻehau tūpohe auahi, hau roa atu te mau ʻāparauraʻa o tei tupu nei i te hepetoma i maʻiri, tei manuia i teie e haʻapāpūhia nei, nā roto i te fārereiraʻa, e tono atoʻa te hau fenua i te mau faʻehau tūpohe auahi, nō te tautururaʻa i tō Farāni. 21 te taʻata e faʻaotihia nei mātou nō te revaraʻa. So, ʻua ani hoʻi mau feiā, faʻaineinehia rātou roto te tūpohe auahi nō roto hoʻi te mea ana te rū rāʻau, ā, parauhia paʻi feu de forêt, roto terā niveau piti, ā, terā tuhaʻa piti, nō mea ʻua faʻaineine maitaʻihia paʻi rātou. ʻUa faʻaoti ʻēna te mau tāvana. Mai tei tupu i te matahiti 2022, e amo te mau ʻoire te moni ʻāvaʻe a teie mau tūpohe auahi, ʻaita e tāpūhia. E reva noa atu rātou i Farāni, e reva rātou nō teie ʻohipa faʻahiahia tā rātou e reva, e amo noa hoʻi te ʻoire te moni ʻāvaʻe. Nā tō Farāni e te mau tūpohe auahi nō Farāni faʻatāmaʻa ia rātou, e noho ia rātou, ʻahu ia rātou, hōroʻa te ʻahu e tano, e nā tō tātou peretiteni e te manureva Air Tahiti Nui, e uta atu ia rātou. Terā te faʻanahoraʻa. Te tahi mau haʻamāuʻaraʻa, e tītauhia te hau Farāni ʻia haere mai e tauturu. Tē vai ra te tuhaʻa a te mau ʻoire, e amo te mau ʻoire tā rātou tuhaʻa. Tē amo nei te hau fenua e tō tātou manureva te tahi tuhaʻa, tē toe ra te tuhaʻa a te hau Farāni. Haere nā roto i te haʻahaʻa, te parau nō te auahi e mea paʻari e ʻōna i te taʻata, i te nehenehe faʻahou. 21 rahiraʻa o rātou, nō nā ʻoire e iva i Tahiti nei, tāpiri mai e tō Moʻorea e tō Huahine, 11 i rotopū ia rātou, ʻua tere atoʻa nei te matahiti 2022 ra, mai ia Eddie Tavaetaʻi, faʻehau tūpohe auahi nō Papeʻete. Haere rā mātou, parauhia terā mea auahi turu, turu, nā roto e vai ra, mea miti hima, ā? Miti hima, mea nā roto rā te mea, te auahi, nā roto e tō tahi nei au, ē. Haere rātou, haere rā mātou, ʻo Maru, ʻo Maru rī te auahi ʻō, ā. Te reira, haere rā mātou teie nei faʻahaere ra mātou, ʻo rahi roa, ā. ʻUa ani mai ia vau, ā, teie nei ʻua parau mai ia au, ā, faʻaineine noa. Teie nei ʻua turu mai ia vau, roto ia Papeʻete, ʻo vau nei te here. Pō mahana pae rātou ʻua reva e piti e toru hepetoma i Farāni. Farāni hoʻi 42 tāfenua tei ura i te auahi. Piri te 240 fare paʻapaʻa atoʻa. 224,000 taʻata faʻateahia i roto i nā ʻoire e 24. ʻĀreʻa ia te hōʻē taʻata tei faʻaruʻe mai nā roto i te hōʻē ʻati purōmu, ʻua topa tōna fauraʻo ʻohipa i roto i te faʻaʻano Uturoa i te kilometera 3.2 i te ārea o te hora 5 i te hehei inanahi nei, e noa atu te mau rāveʻa faʻaoraraʻa taʻata, ʻua faʻaruʻe roa mai te taʻata 48 matahiti, e ʻua ani te ture ʻia hiʻopoʻahia tōna tino nō te haʻapāpū te tumu o teie nei ʻati. I roto i tā tātou nei ʻapi poritita nō teie nei mahana piti, teie ia faʻaotiraʻa a te tāpura huiraʻatira, ʻeiaha e ʻāpeʻe i te tāvini huiraʻatira nō te faʻatauri te faʻatereraʻa a te peretiteni Moetai Brotherson, faʻaotiraʻa i ravehia i napō nei te tōmite faʻatere o te pupu Te Niu tāna poritita, i niʻa i te tauturu nā mua roa i te huiraʻatira i fifi nei, mā te faʻaineine te mau māʻitiraʻa i muri i te mau haʻapāpūraʻa Sam Teinaʻore. ʻIte mātou hinaʻaro e faʻaʻō ia mātou roto i te mau faʻaarapuraʻa poritita, faʻatāhuri e mea, ʻaita mātou hinaʻaro i te reira. Mai te taime i faʻaʻite te pupu tāvini huiraʻatira e tuʻu i te hōʻē parau faʻatāhuriraʻa i te faʻatereraʻa o te fenua, ʻaita te manaʻo o te pupu tāpura huiraʻatira i taui, ʻaita rātou e hinaʻaro e tuʻu i tō rātou ihu i roto i te mau fifi e fārerei nei te pupu arataʻihia e Oscar Temaru. Inanahi rā, ʻua faʻaʻite te peretiteni o te tāvini huiraʻatira, e mai te peu e faʻatāhurihia te faʻatereraʻa a Moetai Brotherson, nāna ia e faʻatere i te fenua. I te reo o te peretiteni o te tāpura huiraʻatira, te tāmata noa ʻo Oscar Temaru e faʻahou i tōna ʻutuāfare poritita. Tē haere ra ʻōna i niʻa iho i te faʻaotiraʻa a teie tōmite poritita a te tāpura huiraʻatira, vaiiho atu te tāvini huiraʻatira, nāna e faʻahoro i tōna mau fifi. E manaʻo vau, nō teie taime, e hiʻo atu paʻi ē, e manuia ānei terā ʻōpuaraʻa e ʻōpuahia e Oscar. ʻUa ʻite ʻōna i teie mahana, e ʻo ʻōna anaʻe te taʻata e nehenehe e faʻatāhōʻē faʻahou i te ʻutuāfare. Terā tōna manaʻo. E faʻaitoito ʻōna i teie mau ʻōpuaraʻa e tuʻuhia mai ra i mua ia tātou. Mai te mea e tītauhia ra e ana, ʻia tupu te hau i roto i tōna ʻutuāfare. E hiʻo atu tātou e aha te faʻaotiraʻa, mai terā e parauhia mai ra, e faʻauehia mai ra e au, Edouard, faʻaea mai te hiti. ʻUa faʻahapa atoʻa te peretiteni o te tāpura huiraʻatira i te peretiteni Moetai Brotherson, nō te tāmataraʻa i te faʻatītīraʻa i te mau tāvana mai roto mai i tōna mau tere nā te mau motu, nō tōna atoʻa huru i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, i te reo o Edouard Fritch, eʻita roa atu te peretiteni o te fenua e faʻatura faʻahou i te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi. E faʻaʻoromaʻi nō te mea e fifi ʻōna roto i tōna oraraʻa i te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua. Mai te peu e tōtōā ana ʻōna i te nūnaʻa mai tāna e tōtōā ra i teie mahana, e ʻimi mātou i te rāveʻa e tōtōā atoʻa iāna, ʻia hoʻi mai terā ʻino tāna e hinaʻaro ra. Nō te mea, ʻo tātou terā e fifi ra, mai terā e parauhia mai ra, te nūnaʻa terā e fifi ra. Mea, ʻia ʻōna e onoono, nō te mea e hoʻi mai terā fifi i niʻa iho iāna, e nehenehe ʻoutou e tiʻaturi mai ia mātou, nā mātou e tahu terā auahi. Te auraʻa rā, eʻita roa atu te pupu tāpura huiraʻatira i haʻapae roa i te parau nō te faʻatāhuriraʻa i te faʻatereraʻa a Moetai Brotherson, terā rā, e ʻere roa atu i te ʻohipa rū i teie taime, tē faʻaʻite nei te mau nūmera i te pae o te tereraʻa faufaʻa o tō tātou fenua, e ʻaita ʻo Pōrīnetia Farāni e topa tārī ra. I muri i te fenua nō Porapora, e maha taʻata hoʻo rāʻau taʻerau ice nō Moʻorea tei haruhia i te mau mūtoʻi farāni, hau i te 8 tarama ice, 800 tauatini moni farāni, e piti fauraʻo, piti huira, e hōʻē mātini faito, tei ʻitehia mai iō rātou. E piti o rātou teie hoa ra mau taʻata hoʻo, tei tuʻuhia i mua i te ture i te 17 nō ʻātete i muri nei. Faʻaea noa tātou i te fenua nō Moʻorea i teie parau ʻoaʻoa nō te pū fare nātura. Pae matahiti teie nei te ʻāvariraʻahia, piri i te 100 tauatini taʻata tei tere mātaʻitaʻi i te faufaʻa tumu e vai ra i roto, tā Mere Teato rāua Vaitiare Pereira e faʻataʻa roa mai ia tātou. ʻIa ora na! I te 27 nō Tiurai, matahiti 2021, tō te fare nātura ʻiritiraʻa i tāna mau ʻūputa. Mai reira, hānere tauatini taʻata tei tere atu i reira, rātere ānei, piahi, ʻutuāfare, tae noa atu te mau taʻata tumu nō te fenua. ʻUa hinaʻaro mātou e tūraʻi i te faʻanahoraʻa o te fare nātura, mā te faʻaʻohipa te mau rāveʻa ʻāpī, nō te haʻafaufaʻa te parau nō te nātura, mai te mau rāveʻa huru rau o te ʻihi anohaʻa. Taui te huru haʻapiʻiraʻa, hōroʻa i te rāveʻa tano maitaʻi i roto i te rima o te mau taʻata tātaʻitahi. Nāna iho e faʻaʻohipa tōna mata, tōna tariʻa, tōna rima, e te vai atu ā, ei rāveʻa nō te haʻapiʻi. Taʻa ʻē noa atu te faʻaʻiteʻiteraʻa taoʻa, ʻua riro atoʻa te fare nātura ei vāhi nō te ʻōpere i te ʻite, nō te haʻapiʻipiʻi, e ei rāveʻa nō te tītau i te hōʻē tiʻaraʻa ʻohipa, nā roto ānei i te parau faʻaau a te ʻoire. Mai iā Lahiki Tamati, ʻo tei fānaʻo teie rāveʻa i te ʻiritiraʻahia te fare nātura, e i teie mahana, ʻua tuʻurima ʻoia i te hōʻē parau faʻaau ʻohipa tāʻotiʻa-ʻore-hia. Anaana tae maitaʻi au i te rave te ʻohipa i te fare nātura. Te huru ïa o te taʻata ʻia haere mai rātou e mātaʻitaʻi. Nā ʻō mai iho ā rātou iāʻu. Mea faʻahiahia roa e fārerei i te taʻata Tahiti e faʻahiti te parau o tōna mau tupuna. ʻOaʻoa rahi tōʻu. ʻUa rave ʻāmui te fare nātura te ʻohipa nā muri i te tahi atu mau pū ʻohiparaʻa o Moʻorea, e nā roto e rave rahi mau faʻaauraʻa, te faʻafānaʻo i te feiā mātaʻitaʻi i te faufaʻa o ʻAimehonui, tōna ʻāiʻa, e tōna tāʻere. ʻUa hinaʻaro vau e faʻaʻite ē, tei roto i te mau taʻata nō te fenua te ʻite, e ʻere noa i roto i teie fare. Tāʻu e au e parau i tāʻu mau taʻata rave ʻohipa, e faʻaʻite atoʻa i te feiā e tere mai, ʻia hiʻohia te taʻatoʻaraʻa o te fenua, te mau tāne, e te mau vahine e ora nei i ʻō nei. ʻUa rau mau ʻōpuaraʻa tā te fare nātura e feruri nei, mai te fare nātura tē nehenehe e mātaʻitaʻi nā roto i te rāveʻa natirara e te niuniu paraparau ānei. Pū māʻimiraʻa, te riro atoʻa i te teretere atoʻa atu, e fārerei i te huiraʻatira nō te ārairaʻa i te taʻata i te ʻohipa ravehia ra e te fare nātura. Faʻahiti mai na tātou i te taime te parau nō te ea, inaha tē tāmau noa ra te mau taote e te mau tuatimaʻi nō te piha ʻiritiraʻa toto nō Taʻao nei tō rātou tere, nā te mau ʻoire, e toru ā taime i te hepetoma, i te poʻipoʻi nei te ʻoire nō Punaʻauia te pupu ʻohipa, nō te faʻaʻī te mau pūtē toto a te fare maʻi. Rāveʻa iho ā ʻia rave ʻoiʻoihia e te mau maʻi rū. Tumu parau teie a Rarahau Maha'a Siong rāua Hoanui Atuahiva. I teie tau faʻaʻīraʻa haʻapiʻiraʻa, ʻaita e faʻaʻīraʻa atu te mau tuatimaʻi nō te faʻaʻī i teie mau pūʻohu toto. Super étonnée, il y a du monde. Tē maere nei au, mea rahi te taʻata i teie poʻipoʻi, e mea ʻoaʻoa. 35 matahiti tōʻu hōroʻa-noa-raʻa i tōʻu toto. Toru taime i te matahiti, tē haere tāmau nei au i roto i te mau faʻanahoraʻa, e ʻere atoʻa i te mea ātea i tōʻu vāhi nohoraʻa. I ʻō nei, i te fare ʻoire nō Punaʻauia, rāveʻa teie nōʻu nō te tauturu atoʻa. 120 pūʻohu toto e tiʻa i te faʻaʻī i te hepetoma, ʻo tā te taote Valérie ïa e tūtava nei ʻia rauʻe i te faito hinaʻarohia. On constate qu'effectivement, la demande en produits. Tē ʻite nei hoʻi mātou tē maraʻa noa ra te aniraʻa o te mau pūʻohu toto, e inaha tē iti noa ra te mau Evasan e faʻarevahia nā te ara na. ʻOhipa maitaʻi, inaha nā tātou iho e rave teie mau maʻi teimaha, e te tahi atoʻa ïa tumu, tē paʻari noa ra te taʻata, e rahi faʻahou ā te aniraʻa ʻia pēpē anaʻe rātou. ʻUa pāhono pāpū iho ā tō Punaʻauia i teie piʻiraʻa, hau i te 40 o rātou tei ʻāmui atu i teie poʻipoʻi. Ananahi e haere tiʻa atu teie taote e te mau tuatimaʻi i te fare ʻoire nō Paʻea, mai te hora 8 e tae atu i te hora 11 i te avatea. I te fenua nō Rapa Nui, te parau o te tāʻere tē hiaʻaihia ra i te nūnaʻa e pāruru, tā te mau rahuʻa rima ʻī nō Rapa Nui i parau ʻāfaro roa atu i te mau hoani tāpapa atu i tā rātou ʻōroʻa nō te tāpati. Tē mai ra te mau haʻapāpūraʻa hau roa atu nō roto mai i tō mātou pā veʻeveʻa i tonohia i reira, ʻo Mere Teato. I teie fenua, ʻaita te tāʻere e haʻapiʻihia nei i roto i te mau puta, e orahia ra. E ʻua riro te ʻōroʻa o te tāpati ei rāveʻa nō te feiā paʻari e nō te ui ʻāpī atoʻa i te faʻaʻohipa faʻahou i teie mau peu tumu a tō Rapa Nui. Mau raveraveraʻa tumu ʻo tei faʻahanahanahia i te mau tataʻuraʻa rima ʻī. ʻIorana, estamos preparados para la competición del Paoa. Woo! Le premier. Tē faʻaineine nei mātou i te tataʻuraʻa tarairaʻa rāʻau, mea faufaʻa roa nō mātou i te haere mai e tataʻu, ʻia ʻapo maitaʻi mai tā tātou mau tamariʻi, ʻia pāruruhia te ʻōpereraʻa o te hiroʻa tumu Rapa Nui. Conserver la transmisión de la cultura Rapa Nui. E ʻere roa atu teie mau tataʻuraʻa i te mea ʻōhie nō te mau māʻona i tāpaʻohia i roto i te tūtūraʻa tapa, te tataʻuraʻa tarai, te pēni. Tē pēni ra rātou i niʻa i te tumu parau o te pape faufaʻa e varavara nei iō mātou. Te tahi mau mahana, ʻaita e ua, ʻaita te fenua e tāpeʻa nei i te pape, mea pape aʻe i Tahiti, ʻia faʻaauhia i Rapa Nui. Tahiti tiene más agua que Rapa Nui. E nō tōna faufaʻa rahi i roto i te oraraʻa taʻata, te pape, ʻoia atoʻa te tahi tumu parau tei faʻatupu i te hinaʻaro i roto i te feiā tataʻu ʻia pēni. Je viens regarder ma petite fille. Mea haere mai au e mātaʻitaʻi tāʻu moʻotua ʻo Diane, i teie taime tē pēni noa ra ʻoia i te moana, mau mea atoʻa o te moana, mai te hora 7 mai ʻoia i te faʻaineineraʻa iāna, tāpaʻo iho ā ʻoia iāna i te mau tāpati atoʻa, ʻua au roa ʻoia, e ʻānoʻi ʻoia i te kiʻa mahute e te pape nō tāna pēni. Et de l'eau. Pour mélanger le kiea. Nō te feiā mātaʻitaʻi, ʻua riro te taime tarairaʻa, pēniraʻa, e tūtūraʻa, ei taime oraora o te tāʻere Rapa Nui. C'est la première fois à l'île de Pâques et on s'y plaît énormément. Faʻahiahia nei au e fārerei i te nūnaʻa nō Rapa Nui, māuruuru maitaʻi, faʻaitoito ia ʻoutou i te haere mai, hōʻē noa aʻe taime i roto i tō ʻoutou oraraʻa, mea au roa. Nō vetahi, hoʻi mai i tōna fenua ʻāiʻa, mea hoʻi atoʻa nō te faʻaora faʻahou tōna iho tumu Rapa Nui. Et c'est une joie parce que ça fait 10 ans que je suis pas revenue à... E ʻoaʻoa rahi tōʻu, 10 matahiti teie nei ʻaita vau i hoʻi mai i tōʻu fenua ʻāiʻa, ʻo Rapa Nui. Tē ʻite nei au i tō rātou huru ʻoaʻoa o te taʻata o te ao māʻohi i tō Rapa Nui, tō rātou hiaʻai i te vai noa ra, ineine i te faʻaʻite i tō te ao tāʻatoʻa, tō rātou huru mau. Hōʻē noa tātou, tō te fenua Tahiti ānei, tō te Tuamotu, terā te nūnaʻa māʻohi. Rahi te here, rahi te ʻoaʻoa i roto iāʻu, hepetoma faʻahiahia roa teie nōʻu. Une semaine, une semaine de joie. I Rapa Nui, ʻua riro te tāpati ei taime taʻa ʻē i roto i te matahiti. Te faufaʻa ra, tei muri i te ʻōroʻa tāpati. Inaha, tē vai ora noa ra te tāʻere Rapa Nui i roto ānei i te mau fare haʻapiʻipiʻiraʻa e te mau ʻutuāfare. Hoʻi mai tātou i te fenua nei, haere roa rā tātou i teie nei i te fenua nō Raʻiroa i reira, ʻua riro te mau pahi uta farāti ei ora nō te huiraʻatira i pārahi nei i roto i te mau motu. E toru pahi tē tere nei i Raʻiroa, e ʻia ʻore te mau fifi ʻia rahi roa atu, e poroʻi ātea te huiraʻatira i te mau fatu toa i tā rātou mau tauihaʻa. Mai tei faʻataʻahia mai e Punua Tauti rāua Hina Tiamare. I taua mahana ra, i te uahu nō Raʻiroa, te pahi farāti Saint Xavier Maris Stella 4, nō te huri i tāna mau ʻāfata māʻa, e turamuri poroʻihia e nā fare toa e hitu e vai nei i te mau ʻoire nō Avatoru, ʻOhotu e Tiputa. E tere nei te pahi i Raʻiroa, Makatea e Mataiva, e piti aʻe taime i te ʻāvaʻe. 1500 taʻata e noho ra i Raʻiroa. ʻIa ʻore tōna mau tere, e nehenehe te oraraʻa e fifi. Terā rā te tahi rāveʻa e vai ra i te mau fare toa nō te tāpihaʻaraʻa, te manureva, mea vitiviti aʻe, e moni rahi atoʻa nō te farāti. Ça pénalise un petit peu, mais après... Pāpū tāfifi riʻi hoʻi i te tahi mau taime, terā rā ʻua mātau roa te taʻata i teie nei. Tītauhia iho ā e poroʻi ātea te tauihaʻa. ʻUa rau huru tauihaʻa tā mātou i tari mai, tē vai ra te mea faʻatoʻetoʻe e tē vai atu ā. Mai mūtaʻa rā, ʻaita i taui. Ei hiʻoraʻa, nō te uta hōʻē ʻāfata moa, 13 kiro, e tātaʻi piti tōna moni ʻia haʻapono teie ʻāfata, nā niʻa i te manureva. Ben, c'est limite, c'est vital, quoi, le bateau. Mea faufaʻa roa te pahi, e toru pahi teie e tere nei i ō mātou nei, tā ʻoe, nō te pōraʻiraʻa ia i Papeʻete, tae noa mai, ʻua fānaʻo ia ʻoe. On a ce qu'il faut. I mua i te rahi o te mau hoani, e nō te pāhono i te aniraʻa a te nūnaʻa o teie mau motu ātea, ʻua faʻaau te fatu i te tahi atu mau pahi ʻāpī. ʻUa tae mai vetahi, te toea, tē tiaʻihia ra, hau aʻe i te hopeʻa matahiti 2027, mai te Nukuhau 2, te Mareva Nui 2, te Dory 2, e te Saint Xavier Maris Stella 5. E nō te pāhono i te fifi o te poroʻiraʻa māʻa i Tahiti nei, i te fenua nō Fakarava, mau rave ʻohipa a te ʻoire, tei haʻamata ā pae ʻāvaʻe i teie nei, i te tanu i te māʻa, mau māʻa tupu iho ā rā, faʻataʻahia nā te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa, piri i te 200 rahiraʻa tamariʻi tē fānaʻo nei i te mau māʻa tanuhia i tō rātou iho fenua. Jessica Doucet tuahu, Jessica Doucet e te mau haʻapāpūraʻa. I niʻa i teie fenua a te hau, 2000 mētera tuea i faʻaʻapuhia nō teie taime. Te pota, te rau salade, te tōtoma, te mereini, mau māʻa tei haʻamatahia i te ʻōpere i te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa i maʻiri aʻe nei, i roto i te fare tāmāʻaraʻa a Iuma. Ei ʻōpuaraʻa teie nō te haʻamaitaʻi i te mau mereti māʻa a te mau tamariʻi, nō te pāhono atoʻa rā te fifi nō te poroʻiraʻa i te māʻa i Tahiti. Te faʻaheporaʻa teie nā te papa ture o te hau fenua, ʻIa hōroʻa mātou i te māʻa local, nā tātou parau tamariʻi i te fare tāmāraʻa. ʻUa haʻamata te mau māʻa, e ʻāfaʻihia i roto i te miriti a te tamariʻi, e tae noa atu te parau mereini, tā mau mea, mea au roa nā rātou. Maha tino e rohi nei i roto i teie faʻaʻapu, tē ʻimi nei rātou te rāveʻa maitaʻi aʻe nō te faʻaʻohu i te ʻoʻotiraʻa o te māʻa. Entre guillemets, on peut pas vraiment dire que c'est du bio. Nōʻu, eʻita e nehenehe e parau ē, e bio teie, mea tanu nāturahia rā, e mea faufaʻa roa, nō te mea ē, e ʻōperehia teie mau māʻa i roto i te miriti a te tamariʻi. ʻUa haʻamata mātou i te ʻoʻoti a Monirē nei, e tē tāmata nei mātou i te faʻaʻohu, ʻia nehenehe e ʻoʻoti i te roaraʻa o te matahiti. Pour la cantine. Tout au long de l'année. Oui. Tē tiʻaturi nei te ʻāpoʻoraʻa ʻoire ē, e noaʻa tā te faʻaʻapu i te pāhono i te tiaʻiraʻa a te mau fare tāmāʻaraʻa i teie mau tau e haere mai nei, e ʻōpuaraʻa hoʻi teie e faʻatupuhia nei i roto e rave rahi mau motu nō te fenua nei. Terā, nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i tā tātou nei veʻa nō teie pō mahana piti nei, māuruuru maitaʻi i te fāriʻiraʻa mai iā mātou i ʻō ʻoutou na, roto noa maʻa taime iti tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Michael Delattre, ananahi pō hora 6 tiʻa tātou e fārerei faʻahou ai, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.